Kas piiblit saab ikka veel uskuda? Kas see on üldse oluline? Enam kui 400 aastat tagasi riskisid inimesed oma eluga, kui nad tõlkisid ja paljundasid emakeelseid piibleid. Kas selline ohvrimeelsus oli seda väärt? Ja kas sellel on mingit tähtsust tänapäeval? Elulisele küsimusele, kas piiblit saab ikka veel uskuda, vastatakse nii kindlatele tõenditele toetudes kui võimalik. Selleks uuritakse ajalugu, keelt, kultuuri, arheoloogiat, profetikuulutusi ja tänapäeva maailma. Brian Ball, doktor Londoni ülikoolist, on pensioni põlve pidav teadlane õppejõud, koguduse juht ja kirjanik. Ühendkuningriikidest pärit doktor Ball on praegu Austraalia kodanik ning elab koos oma naise Davniga Austraalias New South Walesi osariigis. Nii siis alustame raamatu, kas piiblit saab ikka veel uskuda, lugemist. Tunnustus. Mitmed sõbrad ja endised kolleegid on andnud oma panuse selle raamatu lõppversioonile ning ma pean end nende kõigi suureks tänuvõlglaseks. Ronald Emerson, Jim Huxley, Allan Lindsay, Arthur Patrick, Paul Peterson ja Colin Winch, nad kõik tegid palju abistavaid ettepanekuid, ilma milleta see raamat oleks olnud märkimisväärselt vaesem. Ma olen eriti tänulik David Goldhurtile ja Steve Thompsonile asjatundi abi eest vastavalt kolmanda ja neljanda peatüki juures. Kõik alles jäänud vead ja puudujäägid on loomulikult minu enda omad. Nathan Brown ja kirjastuse Sign Publishing meeskond väärivad erilist ära märkimist oma professionaalsuse eest, sest nad lasid lõpptoote välja erakordselt lühikese ajaga. Ja viimaks, mitte vähem tähtsana, pean tänama oma kõige karmimat ja tähelepanelikumat kriitikut tema loendamatute abistavate ettepanekute ning vahel loetamatu mustandi arvutisse sisestamise eest. Talle ei meeldi nii-öelda kära ja mind on juhendatud tema nime mitte nimetama, kuid paljud lugejad teavad, kes ta on. Tema nimi on ära toodud eelmise tunnustuse seas. Minu siiras tänu kuulub kõigile ülalpool nimetatutele ja samuti kõigile Lakeside'i noortele ja nende juhtidele, Corinne ja Ilka Koivistole, Glenda ja Peter Lindseile, raamatu väljaandmise, käimalükkamise ning pideva huvi ja toetuse eest. Mõni sõna selgituseks. Selle raamatu idee pärineb minu igakuistelt kohtumistelt Lakeside koguduse keskkooli 2005. aasta piiblikursusel. Neil kordadel arutasime tihti järgnevatel lehekülgedel esinevaid teemasid, kuid ei olnud aega nende kõikide käsitlemiseks. Selle tulemuseks on raamat, mis algselt oli mõeldud keskkooli viimastes klassides ning kõrgkooli esimestel kursustel olevatele noortele. On peamiselt kaks põhjust, miks see raamat oli algul suunatud selles vanusevahemikus noortele. Esiteks, neile noortele esitatakse sageli väga otsekoheseid küsimusi piibli kohta. Küsijaks on sõbrad ja erinevad inimesed kooli lõpetamise ning tööle või ülikooli mineku puhul. Neil on vaja teada vastuseid. Teiseks, mis on sama tähtis? Noored peavad ise teadma, mida nad usuvad ja miks nad seda usuvad. Meie skeptilisel ja küsimusi esitaval ajastul ei piisa sellest, et olla sotsiaalne kristlane, et käia kirikus sellepärast, et seal käivad meie sõbrad või et see on koht, kuhu meie vanemad meid kaasa võtsid, kui olime väikesed ning käime seal sellest ajast saadik. Me kõik peame olema ise veendunud piiblis. Need, kes ei ole, ei pruugi sellele kursile jääda. Siiski, kui juba mitu peatükki oli kirjutatud, sai üha selgemaks, et suur osa materjalist võiks olla huvi pakkuv teistelegi, sealhulgas vanematele inimestele, kellele võidakse samuti esitada selle raamatu pealkirjaks olevaid küsimusi ja nad on mõelnud neile juba aastaid. Seetõttu on see raamat kirjutatud laiemale sihtgrupile kui esialgu plaanitud. Ma võin ainult loota, et mu noored sõbrad Lakeside'is ning paljud tuhanded teised nende vanused noored, kes väärivad järgnevatel lehtedel lahatud teemade mõistmist,
on sellega rahul. Minu enda õpetamiskogemus seondub kolledži bakalaureuse ja magistri üliõpilastega. Aastad, mis olen nendega klassiruumis veetnud ning samuti hilisemal ajal koos Lakeside'i teismelistega, on mind veennud, et enamik noori soovib ise fakte teada ning tahab olla ise võimeline vastu võtma otsuseid elu olulistes küsimustes. Ja nii see peabki olema, nii piibli kui ka teiste asjade puhul. Erinevatel põhjustel, millest mõnda vaatame lähemalt hiljem, on piibli kohta käivaid fakte liiga sageli väänatud või eiratud. Nii et paljud inimesed on hakanud uskuma, et väljamõeldis on fakt ja fakt on väljamõeldis ja sellel on tõsised tagajärjed. Selle raamatuga püütakse korrigeerida loo teist külge, mida on tihti ignoreerinud meedia ja rünnakud, sageli üsna ebaõiglaselt kristliku usu suhtes vaenulikud inimesed. On oluline mõista, et oma olemuselt pole tegu jutu raamatuga. Kuigi siin ja seal on mõni päris elust võetud lugu, on see peamiselt faktidel, põhjustel, argumentidel, näidetel ja järeldustel põhinev raamat. See sisaldab endas ajalugu, geograafiat, biograafiat ja arheoloogiat, viitab vahete vahel muistsetele keeltele, erinevate valdkondade silmapaistvatele spetsialistidele. Ja loomulikult sisaldab see piiblist endast pärinevat materjali. Mõnda peatükki on kergem lugeda kui teisi. Kuigi iga peatükk on iseseisev üksus ja peatükki võib lugeda suvalises järjekorras, on soovitav, et lugejad vähemalt alustaksid sissejuhatusest, mis paneb paika tausta ning seejärel loeksid läbi esimese peatükki, enne kui otsustavad, millist peatükki järgmisena lugeda. Loomulikult on parim viis raamatu lugemiseks seda teha algusest lõpuni, kuid see on isiklik valik. Peatükid on jagatud mõne lehekülje pikkusteks loetavateks osadeks, nii et pole oluline lugeda korraga isegi tervelt peatükki, et sõnum kohale jõuaks. Eriti võiksid seda meeles pidada nooremad lugejad. Viimaks mõne sõnaga iga peatükki lõpus olevatest märkustest. Need on seal nende jaoks, kes sooviksid ise järele vaadata piiblikirjakohti, mida polnud teksti pandud, või nende jaoks, kes tahavad lugeda tsiteeritud autoritelt rohkem, või nendele, kes sooviksid lugeda tsitaati selle kontekstis. Mitte kõik ei soovi seda, nii et seda raamatut on täiesti võimalik lugeda märkusi üle üldse vaatamata. Tegelikult võib olla hea mõte just nii toimidagi. Las faktid räägivad ise enda eest ja eeldame, et neid saab tõestada. Ja siis, kui soovid, vaata üle allikad ning hinda ise, kas neid on kasutatud ausalt. Ma loodan, et see aitab igas vanuses lugejal mõista, miks see raamat on kirjutatud ja mida selle sisu tähendab iga ühe jaoks isiklikult ja kogu maailma jaoks, kus me oleme. Brian Wall, Martinsville, 2007. aasta jaanuar. Sissejuhatus. Millest see kõik räägib? Selle raamatu kaanel ja tiitel lehel on kaks küsimust. Kas piiblit saab ikka veel uskuda? Ja kas see on üldse oluline? Võib-olla on need kaks kõige olulisemat küsimust, mida keegi võib kunagi küsida. Järgnevatel lehekülgedel püüame vastata mõlemale küsimusele. Esimene, kas piiblit saab ikka veel uskuda? On eluliselt tähtis, eriti kuna paljud inimesed tänapäeval tunnevad, et me ei saa enam piiblit uskuda. See küsimus võtab enamuse meie ajast, sest me pakume välja mitmeid põhjuseid. Miks saame 21. sajandi lahti rulludes endiselt uskuda seda märkimisväärset raamatut, mis on üle elanud rohkem kui 2000? Kuna need, kes usuvad piiblit, on vähemuses, peavad neil olema selleks head põhjused. Selle raamatu eesmärk on vaadata mõningaid neist. Ehk kaaluda tõendeid, kui soovite. Siiski, vaatame esimesena teist küsimust. Kas see on üldse oluline? Põhjus, miks selle küsimusega esimesena tegeleda,
peaks olema üsna selge. Kui see pole oluline, siis milleks vaeva näha? Kui pole nii oluline, kas usume piiblit või ei, pole erilist mõtet selle üle mõelda, veel enam palju aega sellega tegeleda. Aga kui see on oluline, siis peame kaaluma tõendeid nii põhjalikult ja objektiivselt kui võimalik. Ainult nii toimides saame teada, kas meil on head põhjused uskuda raamatut, mida enamik kaasaja inimestest meie kultuuris peab aegunuks ja tähtsusetuks. Meile peab saama päris selgeks, kas see on oluline või mitte. Nii et selle raamatu esimeses peatükis pakume välja mõne põhjuse, miks piibel on endiselt oluline ja miks sellesse uskumine võiks tuua kasu nii üksikisikutele kui ka laiemalt ühiskonnale, milles elame. Ülejäänud peatükkides vaatame tõendeid ning argumente, mida iga intelligentne inimene, noor või vana, peaks vähemalt kaaluma, et otsustada, mida teha piibliga, kas seda uskuda või mitte ja kas võtta omaks või hüljata selle keskne sõnum. Sõna tõend on oluline. Me ei hakka tegelema oma isiklike arvamuste, soovunelmatega, varasemate põlvkondade kulunud või isegi kergeusklike uskumustega. Me hakkame tegelema faktidega, alust omavate faktidega ning nende faktide mõistlike tõlgendustega. Nii et ma palun sul olla valmis mõtlema sellele materjalile, mida sa järgnevatelt lehekülgedelt leiad. Ole valmis kasutama oma mõistust ja tegema arukate kaalutluste järel järeldusi. Seda, mida sa selle raamatu peatükkidest loed, kirjeldas kord üks varasem autor kui nii-öelda kristliku usu alust. See on vundament, millele võime ehitada põhjendatud uskumuste kogumi, maailmavaate ning rahuldust toova lähenemise elule. Usk saab rajaneda ja peaks rajanema kontrollitavate tõendite kaljul, mitte pealiskaudse ning võhikliku arvamuse liival. Piibel ja selle kriitikud. Siin alguses peame ütlema veel midagi selle raamatu kirjutamise aluspõhjuse kohta. Miks neid küsimusi üldse esitatakse? Ja miks neid esitatakse taaskord 21. sajandi alguses? Kas need on teaduse ja tehnika valitsemise ajastul tõesti nii olulised või on neil tähtsust inimeste jaoks, kes ei tunne vajadust jumaliku vahele sekkumise järele inimeste asjadesse või tunnevad, et mõte jumalast, kes ennast ja oma tahet ilmutab, on juba ammu aegunud? Tänane olukord erineb sellest, millistes oludes olid kristlaste varasemad generatsioonid. Enamiku viimasest 2000 aastast uskus enamik lääne maailma inimesi, et piibel on tõde. Nende hulgas on mõned ajaloo suurimad nimed, kuningad ja kuningannad, presidendid ja peaministrid, teadlased ja advokaadid, filosofid ja poeedid, muusikud, kirjanikud ja kunstnikud, leiutajad, filantroobid ja ühiskonnareformijad ning ka miljonid tavalised mehed, naised ja noored kõigist rahvustest ja igasuguste ametitega. Kui me saaksime mineviku suurkujude käes küsida, kas nad uskusid piiblit, siis võib vastus meid üllatada. Omad käe tõstaksid Leonardo da Vinci ja Michelangelo, Henri VIII ja James I, Elizabeth I ja kuninganna Victoria, Elizabeth Fry ja Florence Nightingale, Abraham Lincoln, George Washington, William Shakespeare ja John Milton, Sir Isaac Newton ja Sir Robert Boyle, Handel, Wordsworth, Tennyson, Bacon ja Longfellow, William Gladstone ja Robert Louis Stevenson, Lord Shaftesbury ja Lord Macaulay, Lord Macaulay ja sajad teised. Need inimesed aitasid kujundada meie maailma. Nende elust ja tööst tulenev kasu on tänini meiega. Nad olid eranditult erakordsete võimetega intelligentsed inimesed ning nad kõik
uskusid piiblit. Veel enam, nad oleksid olnud hämmastunud, kui nad saanuks teada, et enamik inimesi tänapäeva läänemaailmas ei jaga enam nende usku. Kuidas see siis juhtus? Järgnev osa ajaloost on oluline. See muutis radikaalselt viisi, kuidas inimesed läänemaailmas mõtlesid ning rajas tee tänapäeva ilmalikule ühiskonnale. Selle mõjud on meiega seni ajani. Umbes 300 aastat tagasi kujunes välja periood, mida nimetati mõistusajastuks või nii-öelda valgustusajaks. Ehkki valgustusaja eest vastutavate inimeste enamiku kasvatused olid peamiselt head ja austust väärivad, oli selle tegelik mõju järgmistele põlvkondadele pigem pimedus kui valgus. Valgustusaja mõtlejad elasid suurte teadusliku avastuste ajastu piiril ning tahtsid, et inimkond liiguks maapealse elu ja universumi mõistmisele edasi. Paljud nendest tundsid, ja üsnagi õigustatult, et inimese mõtteid on minevikus piiratud. Need mõtlejad uskusid, et inimestel on ebausklik aukartus piibli ees ja seda tuleks uurida kriitilisemalt. Nad ütlesid, et progress nõuab valgustatumat vaatenurka. Nad uskusid inimkonda ja inimmõistuse suutlikkust juhtida maailm auväärsesse ja lõputusse tulevikku. Kuid nad lükkasid pendli liiga kaugele. Valgustusaja arenedes muutus piiblikriitika tugevamaks nii Mandri-Euroopas kui Inglismaal. Kriitikud, nagu neid hakati kutsuma, tõusid üha rohkem esile. Paljud nendest ei oponeerinud mitte ainult pimedale usule piiblisse, vaid ka piiblile endale. Piiblist ei saanud enam nii kõrgelt lugu pidada, kui seda tegid eelmised põlvkonnad, ning kriitikute sõnul olid selleks head põhjused. Kõigepealt ei olnud nii-öelda nende meelest piibel täpne ega usaldusväärne ajaloolistest sündmustest rääkides. Veelgi enam, piiblit oli muudetud, nii-öelda rikutud sajandite vältel. Kui nad uurisid, kuidas piiblit oli läbi sajandite põlvkonnalt põlvkonnale edasi antud, siis sai, see on nüüd kriitikute jaoks selgeks, et teksti ennast ei saanud usaldada. Nad ütlesid, et seal oli olnud liiga palju muutusi, täiendusi ja muudatusi. See liikumine algas 17. sajandi lõpul ning 18. sajandi algul ja kuigi, nagu üks arvestatav allikas väljendab, see viimaks heitis hinge omaenda liialduste ohvrina, on selle tagajärjed jäänud tänapäevani meiega. Rääkides suhtumisest piiblisse, kulmineerus valgustusaja mõtlemine 19. sajandi lõpul ja 20. sajandi algul. 1921. aastal rääkis Friedrich Delitzsch, silmapaistev saksa õpetlane, paljude teiste õpetlaste eest, kui ta väitis, et piibellikule tekstile on saanud osaks nii-öelda rikutuse selline tase, mis on teispool meie kõige meeletumat kujutlusvõimet. See on märkimisväärne väide. Piiblit on muudetud nii drastiliselt, et seda ei saa enam usaldada. See polnud raamat, millisena miljonid uskusid seda olevat. Veel üks saksa kriitik F.C. Bauer ütles, et enamus Uue Testamendi raamatutest ei saanud olla kirjutatud inimeste poolt, keda traditsiooniliselt oli peetud nende autoriteks, ega ajal, millega neid tavaliselt määratleti. Inglismaal ründlas W.A. Cassels usku imedesse ja üleüldse palju muud Uues Testamendis. Need on ainult mõned näited paljudest, mida on valgustusaja viimastel aastatel kirjutatud ja avaldatud kui tõe viimast sõna. Ja nagu üsna tihti juhtub ka tänapäeval, mõjutasid nende nii nimetatud ekspertide vaated inimeste üldist mõtteviisi. Ja tulemus? Paljud inimeste meelest on piibel suuresti usalduse kaotanud. Nagu edaspidi näeme, olid Delitzschi ja teiste järeldused valed. Väga valed. Kuid kahju oli tehtud. Kriitikud olid piiblit ühel või teisel mool rünnanud juba 100 aastat ja enamgi enne Delitzschit.
Nii et 20. Sajandi alguseks oli paljude ausate ja intelligentsete kristlaste usk õõnestatud ning selle olid asendanud kriitikute vaated. Nemad rääkisid tõtt. Piibel on täis müüte ja legende. Tänapäeval on pilt üsna samasugune. Paljud lääne maailma juhtkujud, sealgu hulgas ka mõned piibli teadlased, hoiavad kinni valgustusaja vaadetest. Nad ütlevad, et piibli õpetusi ei saa uskuda, sest piibel ise on ebausaldusväärne. Uued kriitikud on võtnud teatepulga sealt, kuhu vanad selle jätsid. Isegi tunnustatud ja sageli kõrgetel kohtadel olevad kristlastest juhid ütlevad, et me ei saa enam suurt osa piiblist usaldada. Seal hulgas neid osi, mis sisaldavad Jeesuse elu ja õpetusi, eriti tema imetegusid ja ülestõusmist, rääkimata vana testamendi aruannetest, mida Jeesus ise uskus ja sageli tsiteeris. Jeesus ei olnud tegelikult Jumala poeg selle traditsioonilises tähenduses, vaid kõigest üks juudi rabi, talupojast rand jutlustaja või ühiskonna revolutsionäär, kelle märgiks oli õnnestada Palestiinat okkupeerinud Rooma võimu. Kaks vastutustundlikku kristlikku õpetlast selgitavad, mis on toimumas, sõnadega, mida on võimatu mõista vääriti. Nad selgitavad, mida ütleb nii öelda valgustatud vaatenurk. Me ei tohi lihtsameelselt aksepteerida, mida Jeesus piibli järgi väitis enda olevat ning kelleks teda pidas varajane kogudus. Paljudele tänapäeval on Natsareti Jeesus, kelle me leiame piibli lehekülgedelt, varajase koguduse poolt välja mõeldud tegelane ning tuleb paljastada, kes ta tegelikult on. Võite kindel olla, et tänapäeval on palju selliseid inimesi. Pole vaja olla geenius mõistmaks, et kui selline mõtlemine jääb valitsema, siis ei lähe kaua, kuni kristlus on täiesti kadunud. Ja kui see ei pane sind muretsema, siis see peaks seda tegema. Loomulikult on olnud neid, kes alates ajast, mil kriitikud alustasid piibli õnnestamise tööd, on neile vastanud. Paljud kirjanikud on asunud piiblit kaitsma, juhtides tähelepanu kriitikute argumentide nõrkadele kohtadele ja vigadele ning sageli nende taga olevatele vääratele eeldustele. Ning on oluline märkida, et paljud, kui mitte kõik, kriitikutele vastanutest on olnud sama kõrge intelligentsiga, haritud ning kvalifitseeritud kui kriitikud ise. Need, kes tahaksid lugeda hilisemaid ning detailseid töid piibli kaitseks, leiavad mõned neist iga peatükki lõpus olevatest viidetest. Need on kirjutatud eranditult inimeste poolt, kes on selleks silmapaistvalt kvalifitseeritud. See raamat ei ole sugugi kõike hõlmav ega püüa olla antud teemal viimaseks sõnaks. See lihtsalt püüab lühidalt esitada mõningaid kõige olulisemaid tõendeid faktilisel ja loetaval kujul. Veel mõned kaalutlused. Sissejuhatuseks tuleb öelda veel mõned asjad. Üks neist on seotud uuritava põhiküsimusega. Mida siis ikkagi tähendab küsimus, kas piiblit saab ikka veel uskuda? Esmapilgul tundub vastus olevat ilmne. Jah, me võime piiblit uskuda. Miljonid inimesed läbi ajastute on piiblit uskunud ning miljonid üle kogu maailma usuvad ikka veel. Veelgi enam, see, mida usume, on meie enda asi. Nii et milles on probleem? Probleem on sõnas uskuma. Me võime uskuda, mida iganes me tahame uskuda, aga see ei tähenda, et see oleks tõde. Kui tahame, võime uskuda, et maa on lame ja et kuu on tehtud rohelisest juustust või et elevandid kasvavad ookeani põhjas olevatest võsudest. Me võime uskuda haldjatesse või härjapõlblastesse või sellesse, et pärast surma sünnime kuskil mujal selles maailmas uuel kujul. Paljud inimesed, kes suhtuvad piiblisse kahtlustavalt, arvavad, et need, kes seda usuvad, teevad seda samamoodi nagu inimesed, kes usuvad eelpool mainitud asjadesse. Nad arvavad, et uskumine tähendab pimedat uskumist, teadmatut uskumist. Selles ongi probleem. Nii et kui räägime piiblisse uskumisest,
ei mõtle me ebausku ega pimedat usku. Me mõtleme usku, mis on rajatud kontrollitavale tõendusmaterjalile. Selle raamatu eesmärk on vaadata nii objektiivselt kui võimalik mõningaid tõendeid ning küsida, mida see tähendab seoses väitega, et piibel on rohkem kui vaid tavaline raamat. Kui küsime, kas piiblit saab ikka veel uskuda, küsime tegelikult, kas on ehtsaid tõendeid selle kohta, et usk piiblisse võib olla enamat kui pime usk või ebausk. Kas see kannatab välja uurimise? Kas piibel on ajaloo allikana usaldusväärne? Kas seda võib usaldada seoses inimeste, kohtade ja sündmuste kohta käiva infoga? Lühidalt, kas piibel on usutav? Teine asi on seotud piibli asja kohasusega. Nii et lubage mul öelda paar sõna neile, kes võivad mõelda, mis on sellel kõigel pistmist eluga 21. sajandil. Austraalia ABC raadiosarjas Boyer loengud, mida 2005. aasta detsembris pidas doktor Peter Jensen, kutsus lektor üles avalikult diskuteerima Jeesuse üle. Ilmselt lootis ta kestvat diskussiooni, mitte paari põgusat kommentaari. Ta väitis, et selline debatt on oluline ja Austraalia ja lääne kultuur ning väärtused peavad säilima. Kahtlemata on tal õigus. Las debatt käia. Me võiksime vaid lisada, et vahest peaks debatt kaasama kogu lääne maailma ning seda peaks juhatama erapooletu moderaator. Siiski, iga Jeesuse üle käiva debatti puhul peame eelnevalt küsima, kas võime usaldada tema kohta käivaid allikaid? Kui mitte, siis milleks debatti pidada? Mille alusel? Kas me võime põhjendatud kindlusega teada, kes Jeesus oli, mida ta õpetas ja mida ta tegi, kui ta maal elas? Miks ta suri? Ja kas ta tõesti tõusis surnuist üles? See on paljude jaoks põhiline lahkheli koht. Teiste sõnadega, kas me võime piiblit uskuda? Kas Jeesuse kohta kirjutatu on usaldusväärne? See on meie ees seisev küsimus. Doktor Jensen eeldab, et võime. Ka minu usun, et võime, aga me ei saa seda võtta ise enesest mõistetavana. Nii käitudes hääletab enamik meie potentsiaalses kuulajaskonnast jalgadega. Ma ei oponeeri sugugi doktor Jensenile. Tegelikult olen ma tema poolel. Ma mõistan, et tema tööle seatud aja ning ruumi piirangud jätsid talle tegemiseks mõned rasked otsused. Ta lihtsalt ei saanud välja öelda kõike, mida oli vaja öelda. Sellest tulenevalt veel üks põhjus selle raamatu jaoks. Ma loodan, et see lisab midagi väärtuslikku debatile, mida me tõesti peaksime pidama. Veel üks asi. Enamik inimesi, kes võtab selle raamatu ja vaatab selle kaant, eeldab, et vastus mõlemale pealkirjas tõstatatud küsimusele on selge jah. Selle ära arvamise eest auhinda ei anta. Kuid me peame meeles pidama, et selleks, et olla võimeline piiblit uskuma, kui tõendid sellele vihjavad, ei pruugi tähendada, et oleme alati võimelised seda mõistma. Mõned piibliosad on jätkuvalt rasked mõista. Pärast 2000. aastast kristliku ajalugu ning kõrgelt haritud õpetlaste inimpõlvi kestnud pingutusi. Vajadusele piiblit uskuda järgneb kohe vajadus seda õigesti tõlgendada. Kuidas seda teha? Nõuab veel ühte raamatut, mis on vähemasti sama mahukas kui see. Tegelikult on juba palju selliseid raamatuid kirjutatud. Siiski on suur osa piiblist kergesti mõistetav. Nagu seda teab iga üks, kes on lugenud kas vana või uut testamenti. Nagu öeldakse, see räägib ise enda eest ja seda võib valjult ja selgelt kuulda paljudes keeltes. See pakub juhiseid, lohutust, lootust, kindlust, mõistmist ja üle kõige mõtet maailmale, mis paljude inimeste jaoks tundub olevat aina mõtetum. Piibel on rohkem kui küllalt mõistetav selleks,
et leida vastuseid paljudele küsimustele ja olukordadele, mida elu meile ette paiskab, ning leida tee igavese elu juurde, mis on piibli keskseks teemaks ja on olnud alguses peale kristliku usu keskpunktis. Seega, kas võime sellel valgustatud, haritud ja ilmalikul ajal piiblit ikka veel uskuda? Kas see on õige? Kas see on asjakohane? Kas see loeb? Kas see võib tõesti olla Jumala sõna? Loe mõttega ning otsusta siis ise.